Sizawufunda ngokutshintsha ii-mixed numbers zibe zii-improper fractions nee-improper fractions zibe zii-mixed numbers. Ndifuna ke ngoku uzawuyazi uba i-mixed number le yintoni. Ukhe wayibona into nje u-2 and a half? U-2 and a half uyi-mixed number ngoba une-whole number aphinde abe ne-fraction. Ibe yi-mixed number ke ngoku leyo. U-2 and a half uyi-mixed number ngoba laa 2 nalaa fraction uyenza i-mixed number. I-improper fraction yi-fraction apho i-numerator yakho inkulu kune-denominator. Thi ndikubonise umzekelo, u-23 over 5. Siyayibona uba i-numerator yethu inkulu kune-denominator, yile nto eyenza uba u-23 over 5 abe yi-improper fraction. Siyakwazi ukutshintsha i-improper fraction ibe yi-mixed number, ne-mixed number siyakwazi ukuyitshintsha ibe yi-improper fraction. Masike siqale sitshintshe i-mixed number ibe yi-improper fraction. Ndifuna uyibone uba yenziwa njani le nto yokutshintsha ii-mixed number zibe zii-improper fractions. Masitshintshe u-2 and a half lo simenze i-improper fraction. Uba ufuna ukwenza u-2 and a half i-improper fraction, uzawuthatha i-denominator le yale ndawo iyi-fraction apha kule mixed number, uyimultiplaye nge-whole number, uede i-numerator yakho, iza kunika i-numerator le yale improper fraction. Sizawuthi 2 times 2 okunika u-4 plus 1 akunike u-5, izawuba i-numerator yethu entsha leyo. So ngu-2 times 2 plus 1. I-denominator yethu ayitshintshi, izawuhlala ingulaa 2. Sizawuba no-5 over 2. Le nto ithetha uba u-2 and a half uyafana no-5 over 2 xa umbhala abe yi-improper fraction. Masenze omnye umzekelo. Uba ndino-4 no-2 over 3, ukuyitshintsha le uzawuthi i-denominator yakho ayizutshintsha, izawuba ngulaa 3. I-numerator yakho entsha uzawuthi ngu-3 times u-4 plus u-2, ngu-3 times 4 plus u-2 lo oyi-numerator phaa. Uzawufumana u-3 times 4 ngu-12 plus u-2 ikunika u-14. Ithetha uba i-numerator yethu apha izawuba ngu-14, i-denominator izawuba ngu-3. So u-4 no-2 over 3 uyafana no-14 over 3. Masenze omnye umzekelo futhi. Sino-6 no-17 over 18. Sifuna ukumtshintsha naye abe yi-improper fraction. I-denominator yethu izawuba ngu-18, i-numerator yethu sizawuthi ngu-6 times u-18, i-denominator yethu le ye-fraction, plus u-17. U-6 times 18 usinika u-108 plus 17 over 18. 108 plus u-17 125 over 18. Ithetha uba u-6 no-17 over 18 uyalingana no-125 over 18. Ziyafana ezi, le mixed number nale fraction. Xa sekuhambe ixeshana nje kancinci ndiza kufundisa uba sizawuzitshintsha njani ii-improper fractions zibe zii-mixed number. Kodwa ke ngoku. Ndifuna nje ukhe ukwazi ukuyenza nje le nto kwalula, ukuzitshintsha ii-mixed numbers zibe zii-improper fraction, uyibone uba yenziwa njani, uyifumane ihlale apha kuwe entloko. Uba sino-2 no-1 over 4, sifuna ukumtshintsha abe yi-improper fraction, uzawuthi 4 times 2 plus 1 over u-4 lo. U-4 times 2 ngu-8, 8 plus 1 ukunika u-9, ngu-9 over 4 lo. Ndifuna nje ukwazi le nto ude ingene apha kuwe entloko, ibe lula ukwazi ukuyenza noba sowulele. Masithi sifuna ke ngoku ubuyibone uba injani. Sizawusebenza ke ngoku ngee-pies zam. Ndizawudrowa ii-pies zam apha, u-2 nekota. Nantsi ikota yepie yam, nazi iipie eziyi-2, nantsi nekota. Ziyi-2, ndithi suse le into ungayihoyi, ndithi ndizawuzama ukuyirabha isuke yonke enzele uba ingazukukhonfyuza. Nazi ke iipie zam eziyi-2 nekota yam yepie. Siyabona ziyi-2 ezi iipie ezipheleleyo, nantsi nekota yam. Sifuna ke ngoku ukuyibhala le nto ibe yi-improper fraction. Ukwazi uzawusika ezi pie zakho eziyi-2, nazo zibe ziipisi eziyi-4. Uzawuzisika zombini ezi pie zakho. Ke ngoku ufuna ukwazi uba zingaphi iikota onazo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ziyi-9 iikota zakho onazo apha. Uyambona ke ngoku uba u-9 over 4 simfumana njani. U-9 over 4 uyafana no-2 nekota. Ke ngoku ke masikhe senze ukutshintsha i-improper fraction ibe yi-mixed number. Masithi ndino 23 over 5. Apha ke ngoku sifuna senza ngolunye uhlobo apha, sithatha i-denominator yethu siyidivide kwi-numerator yethu. Sizawuthi u-5 lo ungena kangaphi ku-23? U-5 ungena ku-23 kayi-4. U-4 times 5 ngu-20. U-23 minus u-20 ngu-3. So u-23 over 5 ufana no u-4 ozawuba i-whole number yethu. I-remainder ke ngoku izawuba yile ndawo ye-fraction, izawuba i-numerator ye-fraction yethu. Itsho uba sizawuba no-4 no-3 over 5. U-23 over 5 ngobe simtshintsha abe yi-fraction, sithathe i-denominator sayidivayida kwi-numerator, sathatha impendulo esiyifumanileyo yayi-whole number, i-remainder yazoba i-numerator ye-fraction yethu. So sino-4 no-3 over 5. Ngoba ubuthi 4 times 5 ufumana u-20 plus u-3 ngu-23, ngu-23 over 5 lo. Masithi ke ngoku sino-17 over 8. Sizawuthi u-8 ungena kangaphi phaa ku-17? U-8 ungena ku-17 kayi-2. Kayi-2, u-2 times 8 ngu-16. U-17 minus 16 ngu-1. Ithetha uba ke ngoku xa sewuyibhala phaa ibe yi-mixed number le fraction, uzawuba no-2 oyi-whole number, uthathe ke ngoku i-remainder yakho ibe yi-numerator ye-fraction yakho. So uzawuba no-2 no-1 over 8. Yithi ndiwubonise ke ngoku, ndizakhe ndiyidrowe enzela uba ukhe uyibone uba isebenza njani le nto. Masithi ndino-5 over 2. U-5 over 2 uthetha uba ndineehafu eziyi-5. Masikhe siyijonge uba isebenza njani. Ndizawusebenzisa iiphayi zam, ndineehafu zam eziyi-5 zeephayi. Nantsi ihafu yam yokuqala, nantsi ihafu yam yesibini, nantsi ziyi-2 ke ngoku ezi iihafu, iihafu zam ziyi-2, nantsi ihafu yam ye-3, ngu-3 lo, nantsi ihafu yam ye-4, ngu-4 apha, ihafu yam ke ngoku ye-5 yile. Nazi ke ngoku iihafu zam ziyi-5. Uba ke ngoku ufuna ukuyibona uba isebenza njani, ezi hafu zimbini zenza i-whole, nezi ezimbini zenza i-whole, ushiyeke ke ngoku nehafu eyi-1. Ithetha uba izawuba ngu-2 and a half xa sowuyibhala ibe yi-mixed number, ngoba uzawuba neephayi ezipheleleyo eziyi-2 nehafu. Uba ke ngoku ndifuna ukuyenza ngolu hlobo lokudivayida, uzawuthi u-2 ungena kangaphi ku-5? Ungena kayi-2. U-2, uyambona ke ngoku laa 2 uba uvela phi? U-2 times 2 ngu-4. U-5 minus 4 ukunika u-1. Laa 1 uyi-numerator ye-fraction yethu. Nanku ke u-5 over 2, i-denominator yethu ingu-2. U-5 over 2 uyafana no-2 and a half. Ndiyathemba ke ngoku uba uyakwazi ukusuka kwi-improper fraction uyitshintshe uyenze i-mixed number, ne-mixed number uyenze i-improper fraction. Uyabona uba akunzimanga.